This is Cashflow TV Worldwide Entertainment. We are here in Katsina State, Daura. Let's say today they are doing protests today. But let me assure you people, after this protest, I want the president himself to look onto the matter. If not, I will be posting rubbish. I will be condemning his life. I will be posting nonsense on my account. And there's nothing they can do about it. As I'm standing here and I no get joy for anybody. You see anybody, you see say I put anybody, even the president himself, anybody, I no get joy for am. So, but anybody wey talk say he wan bite me, he wan bite my tail, omo, he dey dig him grave by himself because no be me send am. Na me be this, Tosin, Cashflow TV Worldwide Entertainment, wey be say I dey suffer for how many years now? This is 11 years, 12 years. 12 years now, I no get work. I no get work. What I dey do? I be graduate, me ma. Let me tell you, I no dey show myself. I be graduate. My pali dey intact. But let me tell you something, ba, wey you no know. You see this protest wey una wan do, this protest wey una wan do so, I pray make the protest work for una. Because Tinubu wey dey that place now, that president, he don blind. You know wetin be blind? They don blind him eye. He no dey see again. He no dey even see una. He no even know whether people dey exist for the Nigeria. People wey no get money, they go wan make they buy wetin cost. People wey get money, they go still buy wetin cost. Rich man wey get money, e dey buy wetin cost. Poor man wey no get money still dey buy wetin cost. Na the one maybe say na steal now, na steal na wan make this youth people dey steal. As in youth, make youth dey start to dey steal, dey bundle everywhere. Na wetin I want, ba. Wey be say we go dey find work, na no go give us work. But when we start to dey bundle everywhere now, dey steal, steal, dey pack, pack anything wey we see, na go say youth don start again. Me, I get my certificate as you dey see me like this. I get my certificate as you dey see me like this. Me, na me dey call Tosin, Cashflow TV Worldwide Entertainment. See, even the president, be you, me, I no send anybody as you dey see me like this. Because why? Me, ma, my eye don blind. They dey suffer us. To chop na problem. Rice don cost, fuel don cost. Rich man dey buy something, costly money. Poor man dey buy something, costly money. That means na one more go dey steal be that na. If na so, ba, we collect from the rich and give to the poor. That is it. This protest wey una wan do, ba, I pray make e work for una. Make Tinubu, president wey dey for that Lagos, wey him eye big, wey him eye big like okpolo so, make him cooperate. If not, they go change am for the Lagos there gone sef. That Lagos, ba, they go change am for them there. Say president, president, president. He climb seat, only one dey chop with him family. He increase price. We wey no get money for pocket to buy something, to buy something, he increase the price. Say make we die hunger. Abi no be so? Make we die hunger. Make we die hunger. Make we dey suffer. At this age, I'm no longer a small boy. I'm a man. You see my chest? I'm a man o. I'm no longer a small boy. I'm a man. You see me wey dey see like, I no get joy wey you dey see me like this. I get quiet, innocent face, but I no get joy. But when the matter set, omo, everybody go, e go enter inside him house. E go enter inside him house, lock door. Because why? The youth are angry. The youth are angry.